ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Kwezi mtukufu waziri waheze habari za usilamu ne mahakama, hafidhahullah. Kwezi mtukufu wa pvili mwe secrétaire général wahe ministère nyi tukufu inu. Kwezi dhwamana, madhwamana wahe ye mahakama, ho jimlifu wahanyu ikao nganyi pvanu, mwatrendelwa ne inspecteur Sako. Kwezi watukufu ikao ndo mahudhuria pvanu, ho jimlifu wahanyu, rangu wazee, no wadzadze, na no wana wontsi pia. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Haura yo wakati, wakati wa mvua, ngarinjao direct harimwa ye baramiji, ye barnamaji ikao nde yaritsanganya pvanu. Handani ngaridjo hishiliya aya za Qur'an nyi tukufu, zidjo somwa ne mtukufu Alian, al-akh ustadh Alian Ahmad. Baanda apvo, ngapvadjo kaya kalima la ho wandru ikao ndo wamathilio wananyasi watukufu ikao ndo rawapara pvanu. Kalima lidjo tolwa ni mwananyasi Papa, na kalima lidjo tolwa ni mndru mdzadze harimwao, uko para Fatima binti Ali. Baanda apvo, ridja rishiliye le kalima djitukufu lahe mtukufu wahatru, Mngu djo muhifadhwi, waziri weze habari zahe mahakama no usilamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu, djo funguwe ha ayati min al-Qur'an al-Karim, Ustadh Alian. Fatiha. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. Ngaridjo karibisha ye mkalimani rasmi waho watukufu ikao ndo rawapara pvanu, Papa yadje yarenge le kalima. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu, engwe djitukufu la hadja pvanu, ha uwakala wahe wananyasi zirewe. Tsirumwa pvanu no wana maondjeni beshe marahaba usoni mwe waziri wa habari za kiislamu, ne wizara wahe, ne raisi wahe daula, ukaya randzo wakati raumba tadjeri hondra pvaha ngasi mastaajabuni halisi. Kwa leo ndo handani ndo no waziri wa kiislamu ya hafili ya mandasi. Nasi harumwa ulemengu, harumwa ulemengu, si upvamwa, hata ola wambwa ye mzungu, ye uripvamwa. Bahi wapviri mawaziri wendji pvanu kwadjarifikiri kasi wanadamu. Oyi mlelo, Mnyezi Mungu namnike utukufu, raero mdjini yala, ne raisi wahe daula, ne wizara yahe kamili, ne waziri wahe finance. Hauka ngamwesheleo ukaya raisi Djohar hadja pvanu, waka waziri waheze habari za kiislamu yaka pvanu, wambwa Daudi Athumani. Hadja, haundru wemba mshahara hezi rewe. Idja ika pvanu, udja pvanu hata haundru wefunye matso weyi wapvia mabongo wenda zao, sha kwadja fikiri. Idja, waziri, prezida wahatru ihapvira ihundru, sha hafilisiwa, sha pvahenda kantsa djifikiria. Hadjamba, tsi nde namna inu. Réaliser hizili mwezi wa raru. Ya utsi maesha ya ulezi ya wana mfukara, wanane mndru adjuka nge nao. Kwatsudja takilwa ntsohole. Na re Mnyezi Mungu. Yapvange dunia isa itrendeziwa nge nao. Na re Mnyezi Mungu rifikiri wandru wanu. Wankweli harumwa daula irewe. Ikana maana, sha nde yahatru, nde yambwa ukena maana, sha sina maana. Kwa izo ndrabo. Si udjisindi hata renda harumwa le kiasi la uvoti rende rivoti. Sheke wandru wala waswili. Sino andzani wane waziri yapvo, ayi. Enda baka. Kuna udjo undjia hunu, kuna udjo urenda. Tsi ndawe kwezi bo shefu. Ngarono ze ndjema zaho. Sha idja daraja ukaya, lelo, enda ba kuna udjo umbali ntsina ushindani mndru hitswa. Oyi mnono ngwendo ya Mbezi, ayi ni bule mi utsudjo shindo mndru hitswa na Mbezi nihoza orohoni. Zintabisha orohoni, ndje na zambe. Kazitsufikiriwa hata. Dja ribaki, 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 eza dja daraja hindri. Apvo zire wasomalo yapvo lazimu waduka harumwa ze wizara izo. Ngapvo sisi ratsusoma rilo malaba, rilo magongo sha risomeso wana. Walazimu waduka swafi al-awwal yahatru. Pvanu mwamba kaya mndru mnono udjo utsanganya hena ire wafanya hazi walo na ankili, sha kazitsi. Weye mtukufu ye hadja, yafunya matso, Mnyezi Mungu na utukuze, atukuze daula, yatukuze raisi wahe daula ndo sandani. Hadja hari matso, haono, na apvo wapviri maraisi wendji pvanu wafunye matso. Apvo ngwe, tsiruma pvanu wana mawanu. Djeri pveshe marahaba, usoni mwe raisi wahe daula, ne waziri wahe ze habari za kiislamu. Mnyezi Mungu awapve imani, awapve fikira, udo fikiri, we rilole baba mimi tsiroha. Amuno ire we heli yarengwa, wandru waka umtwaliza, kamdru subutu udjitowa fidiya, wende hwa Mbezi utabisha orohoni, wazirenge uke kwazirenge. Apvo ngwe, tsiruma pvanu wana maridje tsahe, e marahaba yanu, Mnyezi Mungu udjo mtukuzani, yamzuhalisheni, Mnyezi Mungu atukuze ye midji yahanyu, bari kubali ngizo tarehi, ha? Wende waziri wa pvili wahadja pvanu baada ya Daudi Athumani ndawe, bo shefu, kwezi, mtukufu, wene wizara waha. Orimbeshelani marahaba, Mnyezi Mungu udjo mnikani utukufu, tseneka Mnyezi Mungu. Watukufu, hama nde namna mwananyasi yarongowa, ritsanganyiha pvanu, ha munasaba wa ushukuria Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ushukuria ye daula ikao utrendelwa ni Imam Ghazal Othman, ne mwananya waziri wahe mahakama Djai Ahmad Ashraf. Ye mwananyasi harongowa hama nde namna rahamba, ngaridjo ukaribisha ye mwanamshe wahatru mtukufu, Fatima bint Ali, yadje yatowe le kalima lahahe. Sha pvanu dhwamana, wakati yodjwa ukosa, pvalo wandru waladhimu warongole le tengo ngwao wararu, she wararu wangudjo dja rongowe ha shifarantsa, yeleze ndrongoo ze rengwe ikao ndo ridjo zihadisi pvanu ha shikomori. Mwananyasi Saidi Muhammad, sha ngudjo hudja, ka ye mwanamshe wahatru Fatima, isaha djitekeleza kwezi watukufu. Tafadhali, Ustadh Fatima. Tsi ndawe, tsi ndawe. Ayi. Sisambwani baka na udo. Sisambwani baka na udo. Salamu alaikum. Kwezi watukufu, rikaudja dje kushili marahaba. Waziri wahatru, ministre wahatru, Ahmed Baraka, Mungu nawabariki, wandjeze rikaudja hunu djeri watupveshele marahaba, zendji mwafanya ze pvarudjwa kasi wanadamu. Kada djeri wapveshele marahaba mendji, Mwenyezi Mungu adjo wandjeziza, ka Mungu apvendze. Wapveshele marahaba mendji, mweze waziri, wasidaza Fatundi Fatima. Mungu udjo msaidia, rikaudja hunu djeri, tutukuzeni, rimpveshele marahaba, ka Mwenyezi Mungu udjo mwandjezani, insha Allah. Assalamu alaikum. Marahaba mendji sana. Marahaba mendji. Apvo aridjo karibisha mwananyasi Said Muhammad, yadje yatowe ha shifarantsa, ye makauli ikao ndo riambao pvanu ha shikomori, karibu mtukufu, ngarishiliyao. Monsieur le ministre de la Justice et des Affaires islamiques, Monsieur l'ex-procureur de la République, Monsieur Sako, chers les invités, honorables assistants et assistantes, c'est avec un grand plaisir et une réelle émotion que j'ai eu l'honneur et le prestige de me trouver devant vous pour représenter les personnes handicapées physiques, les veuves et les orphelins de l'Union des Comores dans cet événement de remerciement. Nous tenons d'abord à remercier les organisateurs de cette rencontre pour le courage et l'engagement sans faille disposés pour la tenue avec succès de ce rendez-vous. Et nous en sommes très reconnaissants. Honorables assistances, l'année 1992, au moment du président Saïd Mohamed Djohar, s'inscrivent aux yeux des personnes handicapées physiques, les veuves et les orphelins comme étant des moments forts et historiques faisant reconnaissance en termes d'estime et de valeur face aux autres catégories de personnalités composant le pays. C'était l'année à laquelle ce programme aide a été mis en œuvre. Depuis cette date, cette catégorie de personnes évoquée si haut comme a bénéficié cette aide dont le montant octroyé restait constant il y a plus de 31 ans, jusqu'à 2024, date à laquelle une révision à la hausse de ce montant s'élève à hauteur de 60%. Et ceci sous l'initiative de son Excellence, Monsieur Azali Assoumani Bwanaheri, président de l'Union des Comores. Mesdames et messieurs, nous avons vite compris que le programme Plan Comores Émergence demeure une réalité et vise à promouvoir le droit et le bien-être des personnes handicapées dans toutes les sphères de la société et accroître la sensibilisation à leur situation particulière dans tous les aspects de la vie politique, sociale, économique et culturelle. Désormais, les bénéficiaires de cette aide prononcent ensemble avec vous, Monsieur le Président, Yes, we can. Et gardez confiance à la feuille de route de votre gouvernement, en estimant que d'autres volets fondamentaux pour l'amélioration des conditions de vie, de la solidarité, de la santé et de l'accès aux services publics et privés, de l'allègement des services bancaires et autres verront le jour d'ici à l'horizon 2030. Chères assistances, pour terminer mes propos, permettez-moi de présenter mes remerciements sincères à l'endroit de tous ceux qui sont de loin ou près ayant contribué pour que cette initiative soit une réalité, l'endroit de tous ceux qui sont de loin, dont le premier est son Excellence, Monsieur le Président de la République, Azali Assoumani Bwanaheri, d'avoir voulu s'inscrire cette initiative dans la feuille de route de ses engagements. Sans tarder, mes remerciements s'adressent également à l'endroit de Monsieur le ministre de la Justice et des Affaires islamiques, Djahi Ahmada Chanfi. Monsieur le ministre des Finances et de Budget de la secteur bancaire, Mzee Abdou Mohamed Chanfiou Ahmed Mfohaya. Monsieur le secrétaire général du ministère de la Justice et des Affaires islamiques, Monsieur Abdoulaye Mohamed Sinan. Madame la directrice générale du budget, Madame Adidja. Monsieur le TPG, Monsieur Mandier. Monsieur le directeur général des Affaires islamiques, Sagaf Sharif Saïd Ali. Madame DAF des Affaires islamiques, Zaliata Saïd. Monsieur le chef comptable du ministère de la Justice et des Affaires islamiques, Monsieur Ahmed. Enfin, chef de service du personnel vulnérable, Madame Fundi Fatima Ahmada, et toute l'ensemble personnel du ministère des Affaires islamiques. Marahaba mendji, je vous remercie. Ewa, kwezi watukufu, ngaripvesheleo marahaba eza hambwa pia, nasi ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu. Apvaha, ngarinikao le kalima mwanamshe wahatru, fundi Fatima, ikao nde dhwamana direct, mdungo recevoir watukufu wanu. Yambe zahahe, karibu mtukufu. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وأما بنعمة ربك فحدث. Kwezi watukufu, ntsina zindji zo hamba, tout le monde a tout dit. Donc, Dieu merci. Amma ngami harumwa hazi apvaha. Et programme, on a commencé en 90, on a commencé à donner les gens l'argent en 91. Depuis ce moment-là jusqu'à maintenant, ça fait 34 ans. Et à partir de cela, dans l'île d'Anjouan, dans l'île de Mayotte, dans l'île de Mwali, dans l'île de Ngazidja. Mais après ça, après le Koutouzis, les Anjouanais sont retournés à Anjouan, donc on a augmenté la liste d'Anjouan. Mais ce n'est pas que même les Anjouanais qui se trouvent à la Grande Comore, on les paye aussi au nom de la Grande Comore. Les Mwélé qui se trouvent ici à la Grande Comore, on les paie au nom de la Grande Comore, même s'il est d'origine de Mwali. Deuxièmement, comme le secrétaire général m'a dit, il faut dispatch, c'est-à-dire on fait des décentralisations. Donc, j'ai commencé la décentralisation. Chaque région, voilà les listes. Chaque région, voilà les listes. Et puis, je vais essayer encore de trouver les villages qu'on n'a pas eu un client aimable chez nous, c'est-à-dire un handicapé qu'on n'a pas inscrit. À ce moment-là, je vais essayer de l'inscrire. Comme la région de Dimani, il y en a 12 villages, j'ai tout écrit. La région de Dimani. Les Washili, j'ai déjà commencé. Et il me reste maintenant les autres régions qu'on n'a pas encore eu la chance de trouver ces gens dans l'autre travail. Après ça aussi, comme le Seigneur m'a dit, on va faire le jour de paiement en un seul jour. La région de Dimani, la région de Mitsamihuli, la région de Hambu, on va essayer de payer chaque fois. Monsieur le ministre encore, les gens ne sont pas venus ici parce que avec leur situation très difficile de déplacement, c'est moi-même qui se déplace, ou Madame Zalata, ou Madame Ahmed, qui m'encourage d'aller à l'endroit pour voir ces gens-là sur place. C'est pourquoi qu'ils ne sont pas là. Il y en a des représentants qui sont venus, mais qu'on nous a dit que ce n'est pas tout le nombre, et bon, c'est la moitié ou presque les un tiers qui sont venus là. Et je vous remercie beaucoup, surtout Madame Zalhata, qui m'encourage, et Monsieur Ahmed, parce que ça, c'est un terrain. Sur terrain, c'est déjà avec tout terrain. Et nous souhaitons, Monsieur le ministre, d'avoir un bureau et d'avoir aussi une voiture, s'il plaît à Dieu. Merci beaucoup. Ngasihishiliya mtukufu hatru, Waziri Djae Ahmada Chanfi, hafidhahullah. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الحكيم. له الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. Waye tsebahi. Kwezi wadzadze hangu, wababa hangu, wanashe hangu, wana hangu, tengo litukufu. Wahudhuria pvanu mlontsi pia, na wandru wahe wizara, na wandru wahe Direction Affaires Islamiques. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wale maharaba sile rimbo shire ya woni. Isimu wahe raisi wahe daula, ne sirikali yahe no Wakomori kamili. Apvo kawo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yende yarihuluku yadjuwe namna yaripveha sontsi pia. Yakapvatsi mwanadamu udjo subutu yatereke ye kiburi ya Mwenyezi Mungu ba hata upuzi, yambe ukale leo pvanu ye costume inu mi nde nadjinika. Katsi. Onge he isimu wahe raisi wahe daula, Al-Imam Ghazali Othmani, ne sirikali yahahe, na ne wizara yinu. Ngarimboshilao marahaba, na humba Mwenyezi Mungu mzidishe ze dua. Zinu, hapvo kao ngaromba Mwenyezi Mungu, enamna ze mali zahanyu riziswarifuo, watsipvire mezi mindji pvanu, sha rishinde wandru hazi, rishinde ritartibishe ba mdjo kanga wandru walipvwa mapesa, tsu ladhimu walipvwa, ngamdjo amba emana tsu ya ziende, ngenga mdjuwe nde djo para ndo agence nderi ya tsahe. Sha mdjo kanga mapesa hata wao, ladhimu ya tsahe ya mredjeyi. Ngamdjo kaya, nga wandru hazi, watsofanya hazi, no ngwamba ngwafanya warenge mapesa yao, mapesa yao ndiya mredjeyi. Yo nde mana nitsahao, mwanamshe wangu. Risane, rirecense wana, wado pvanu watso pvanu. Wandisa mwaha enda maha miraru, enda maha 12, idjo yenda likoli, yatso enda likoli. Sa, yo haki wasome. Haki wasome. Ze ntsi zidjisindao, waha likoli makhsusu zahao. Be ngwe barnamaji yo ndzima. Sa leo ngwadungo upande wahe, sha wikana shinda dungo upande. Harumwa zila likoli kawaida wandru wasomeyao. Neke nde ze privé hau ze public. Bahati na kwa ukatana, ambe se ndo lycée hundwa na darasa zila zindji. Sha, mwana, usina mna garu wa pashia, usi. Ngudjo kaushinda dungo upande wote. Ngo wandru nge ladhimu riwadjuwe, ridjuwe namna ridjo utartibisha ensoma yahao. Ridjuwe namna ridjo utartibisha enamna yaho mwendo wahao, harumwa edunia yahao. Ziko e falsafa ya raisi wa daula ndzima. Ndo kama tsike mkomori mdzima udjo dwazilwa. Iyo, ngwadjo hamba ezo wandzao, Azali na Sise, Azali na he, Shakari wa ndo pvanu Mungu aliyo, bazi no pere mfanyo ndaye. Azali, Mwenyezi Mungu nde amredjeza manda handani, yamredjeza pvili, hadi yamredjeza leo. Namba usabuzi. Kamna namba ukanyi mwando wadja pvanu pia mtsomvoti. Ngamwa hata matso ndo votini. Ha? Sha raisi watru pia. Zo zipviri izo, wo raisi watru sontsi pia. Mbokela re Mwenyezi Mungu, kwezi watukufu. Donc, izo rifanyo zinu zini Mungu nde ariswalita. Sha ndo mba ariswalita rifanya ze ndjema. Ngarendo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ngarombo Mwenyezi Mungu rifunge kheri na taufiki. Amin. Raisi wa daula na sirikali yahahe. Rengeze hadhari zontsi pia. She tumwa ngwe funge amani na undro. Tsidjomba wadjao, Buzal hata we na Ahmed na directrice. Ndrimwangaliye ze ndrongoo zinu. Mwangaliye ze ndrongoo zinu namna ikao ngazidjo ushinda zikukute sha msiziunguze. Heno wakati ndo timizi hazina zamba apvo, sha ye dossier yinu ike mengoni mwa ze dossier zidjoka muhimu, zidjoka swafi la awali. Izo ndizo président Mamadi Mwenye. Hautimizi kwezi. Ya ilmu yinu zindrongoo nkuu, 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 nkuu. Hapvo kahina mwanadamu Mwenyezi Mungu hamsisa harumwa ardhwi yinu, hambesha tone la ilmu. Haina mwanadamu yasisa harumwa ardhwi yinu, Mwenyezi Mungu hamdundza na tone la ilmu. Bali. Isa, Isa, Isa. Bali. Ika une bahati nde likoli ngwendjezo, ika kadja una bahati nde yahenda sha, ila dunga niyo hodja harumwa ardhwi yinu nge mswarifu hata djaswili Mwenyezi Mungu. Yo nde mana boka, rimrehemu Said Mohamed Djohar. Imana, omwaha 1992, hafanye décret ya kufanya ze ndrongoo zinu. Ha? Yafanya ze ndrongoo zinu. Ika bakisha président Azali, mwanamshe wahe. Ha? Yadjadja yafanye zinu. Hapvo ya rabari zifanye. Wangena muzilishe mubadua. Ba mfomi Mamadu wa mndru ya mwona. Fomu mi ndo mndru ya mwona. Kaba usabuzi. Fomu mwema ndo mndru ya mwona. Tsi ndo mndru ya mwishiya. Ndo mndru ya mwona nde mana fana lishisho djao. Hunu Ngazidja, wandru waungwao. Hawindji, Mwanamshe wangu hazalwa pvanu kanga pvo Ndzuwani na Mwali walo hunu. Sha pvo wadja uri pveha enveloppe ya Mwali. Pveha enveloppe ya Ndzuwani. Ehe. Ngapvo kwezi. Ntsimrengeni wakati mwindji. Sha nimboshelele marahaba ye sirikali ya mheshimiwa, naye, mana ndo wakafanya za ndrongo zinu amba rizifanye. Nimboshelele marahaba wandru wa zikaziani, ngazo budget, ngazo trésor, zamba pvanu, nenda towe shizi mshira komi mfundi mliko linda tuwe shina msali, nifanye shina, ngawe na, mashallah. Mwamboshelele marahaba. Sha wadjau, ro wandzao eyezi, rwatso yandza namna shetwani mre Mungu, ndo shukura ze neema zahe. Bwana wa mtsiko mtsana mkono kwa zakwe. Kamredjei. Nanyi mrandzao, nanyi mtso urandza, namna ne shetwani, ndo shukura ze neema zahahe, ya ndo rendjeziza. Nyi wanazioni raha nami ngamdjo izo nambao. Amba ka eni wakati mwashukuriya, mi mwendja zazani. Eni wakati mwamba djau, haya. Na adhabu ila shadidi, muna ripvwena wao. Izo nambo zinu. Ngarilo harumwa djafu la mo. Sha ntsi djumwa mbaye hatru, salawatullahi rabbi wa salamu alayhi, no Mnyezi Mungu hadja mwonese siri lo harumwa roho. قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Ngapvo ngamtimizi bo docteur, ba utsu wangu djongo ndezaho. Nimbosheleni marahaba mahala mwala mhadja. Siku mfanya msafara mle haku, haku, haku. Mtabiha ndo, ndo, ndo. Sha Mnyezi Mungu ngudjo rokowa sontsi piya moko wenu. Ngamredjei pvala bo Zalhata, bo docteur Naswif, bo mwanamshe hangu, ngeladhimu wana wakena lisi ya wambali, wadzadze no wababa wakena lisi ya wambali. Mana ngeladhimu ensoma hona wanu, inde ze twama za maudu. Ngamwesheleo. Juzi pvanu, ye ministre de l'Intérieur, katsina maha miraru, maha mine, Wangerezani, haka henda harema Chesnaught ye mfumatsi. No hanika intérieur ya ntsi nkuu hama nde Angleterre. Haninkiwa ye dhwamana, tsi nde wizara he, sha nde wizara he za habari za ndani. Izo mengoni mwa ze wizara nduma. Mbaba uwo, kadjaka uona, haka ukatsi she, hiri she ndo djau. Na ihanike wizara ya ze habari za ndani za ntsi nkuu hama nde Marekani. Apvo nyi wana hatru mlo pvanu, ngapvo madéputé, eka Mngu apvendze, ngapvo matwabibu, ngapvo wandru wadjo hwendesa magari, ngapvo hata djihoni ze nao pia ngapvo matwibu, ngapvo maimamu, ono ndao ngeladhimu rwankeze bahati zao, he Ismail raisi wa daula, Mnyezi Mungu adjaaliye, entsi inu itukute, yende ho djumwa ze ntsi, yezidishe amani hayo, wana hatru wadjo warehemu maudu ha wema, ngono wala ndo warimangwa hula watsiko msasha kidhuru. Ehe, yende ha wema na undro, Mnyezi Mungu yaritriye harumwa wowoni wahahe, ifunge tsumu idjo ka makubulu, itsi hitilifu, Mnyezi Mungu adjaaliye makatanu mahane ridje pvanu, fanye bila hoka yendjeza, ho djumwa pvanu, shake dja munguza, وفق الله ما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد وآله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Zila mbawa za matangazo zatru, no wonesa haundo ya ukana, ngaridjo hunu wizara ya heze habari za kiislamu mwando hazi. Madhumaniyo, luka wakaudja wafanye cérémonie ya wonesa yaka rangu ndo usiku wa leo unu, owandru ikao Mnyezi Mungu hawavurilia zombo, lazima hu waduhundra sehemu, djeo ikao ezombo ngizo kamili. Haizo inu azma ikao yalawana ni mhuu wahe daula, nana wadjau, ministri wahe mahakama, unono, Osman, ministri wahe mahakama, nana za habari za kiislamu, Djae wa Ahmada Shanfi nana ministri wahe finance, Mze Abudu, wasubiri ye trésorier. Haizo tukufu wandzani, hama, ye namna ikao ngamzonao. قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا Arenge wandzani. Ikao yo ridunga hule ra karibu usoni mwa zila mbawa za matangazo zahatru. Usabiki rambeka fikra hama nda inu. Na ido, na idumu. Hauka ye mnono hazalwa na na wachau ye mwade hazalwa. Apvenge inu mara ya pvili baada ya ndo wakati wa entsi ya mheshimiwa Said Mohamed Djohar, epvenge inu ndo mara ya pvili ye barnamaji inu ikodja irengwa itrinwa shiunu. Marahaba mendji, wandzani watukufu, ikao mwakauridunga handani ra pvondze, usoni mwa zila mbawa za matangazo. Ngaridjo wonana tsena hwandza ha Mfumo Rabbal Alamina, harumwa événement zindrwadjina ika tsina zimshindao Mola, arihantsiza ziroho ho zeroni. شكرا لكم.